ilitum a-CEM kadokave atum ta ha Delhi damsi panchayat si kehang dam non. Lapen autonomous state kehang damji ladak kedam kali. 125th amendment, constitution amendment, hala aphansi peplengvek nangji pusi haladak kedam. Lapen halaso 125th amendment along ke lake panchayat, panchayat si kapemanji, la council, ilitum a-council ke panchayat pinchongdetji pu. Article 280 along pen poisa kecho-enpo. Amlong a-polling station aphrang ke BJP si haiver titi, seta rat atum kachini pen ajok, ake-ong atum ke ladak kadokave 425 voters do apot, laso angbong 202 ke APHLC aphansi jokdetlo, lapen ke 194 ke lake BJP aphan, lapen ke Congress aphan 9, lapen ASDC aphan 7, la-an lo. Kehai thor ke nelitum APHLC atum si hai thor lo. Lapusi nelitum dak rat atum aphan ta choro lo, rat atum ta aning arong chipinang pusi dak pini meeting kedo ra ok an kechoji pujo. Kevangji arni aphan laso PS pen ansose kapangtang ponji aphan pini chingvai chingsai lo. Nelitum kachingvai kachethan kachepere ke lahai lo. Ilitum ke khei kacherai lapen longri kacherai alamsi akamsi ilitum kachesong. Lapu la kachesongji pulo tangte ilitum inglong arat akhei atum anke Assamese atum pu eksetia pu. La ihi anatthusi, APHLC anatthusi nangpidun-et ete hedi, ilitum chethak jam lote ilitum cherai un-eji lang. Lasi kachethak jamjedetji aphan 100 ante 100 amat ta APHLC aphan nangpidun-et nangpo, la-ansi ilitum edet lapen elongri cherai unji. Jongsi itum 100 angbong pen 100 ba 50 lapu-an le nangpidundedet pu-an ta ilitum haidetji mene. Seta hala nang itum aphan nangpidunde atum ke hala Bongali Bihari atum alongsi pangrumdun thurong titi lo. Lasi hala Bongali Bihari atum komat aphan ma kapehai kangtung, halatum aphansi pehai rong titi lo. Anke Bongali atumsi halatum, Bongali Bihari atumsi halatum aphan kapehai kangtungsi kehai pulo tangte, halatum ke inglong arat aphan ke thangta akeme keklem un-elo. Lasi non ta ilitum a-CEM kadokave atum ta ha Delhi damsi panchayat si kehang dam non. Lapen autonomous state kehang damji ladak kedam kali. 125th amendment, constitution amendment, hala aphansi peplengvek nangji pusi haladak kedam. Lapen halaso 125th amendment along ke lake panchayat, panchayat si kapemanji, la council, ilitum a-council ke panchayat pinchongdetji pu. Article 280 along pen poisa kecho-enpo, lapen panchayat pinchongdetji pu. Panchayat mane Article 280 pensi itum a-council kachojor dam asonsi keman thulo. Panchayat poisa enpo, lapen panchayat pinchongdetji, la aphansi klem thulo. Sixth Schedule ke avedetpo, do seta ajakong avedetpo, lasi non ke autonomous pu ahop alamthe ta ilitum a-district pen ke pavedet tanglo. La non BJP atum kachomatha. Ladak Amlong a-PS penta hala bang 194 atum ke la panchayat kapedo